Бур ӝытэн! Студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Кез ёросын выль школа-сад лэсьто, но юртэз нырысетӥ куарусён толэзьлы усьтыны уз вуттэ. Малызэ тодӥз Вероника Ваулина. Нош нылпиос школа азьын шутэтско на. Алнаш ёросын шуг улон учыре сюрем пиналъёс понна гужем ӵоже лагерь ужаз. Шаерамы 40 сюрс котыр бадӟым арлыдо адямиос уло. Аслэсьтыз юбилейзэ кылем арын пусйиз Лудзи-Шудзи гуртысь Софья Николаева но. Туэ солы 91 арес тырмиз. Сӥзьылозь 15 иськем выль асфальт лэсьтэмын луоз Балезино ёросын. Глазов — Эгра сюрес ог 20 ар рос-прос тупатъямез ӧз адӟы. Та нуналъёсы лэсьтӥськон ужъёс мыно Балезино ёросысь Прейс шур вамен выж котырын. Бӧрысь ӧнерчиос выль объектэ выжозы. Глазов — Эгра сюресэз быдэс элькунын сямен ик быдэсто туала выль амалъёсъя. Воштӥськоз Прейс шур вамен выж. Со котькуд секталаем транспортэз чиданы быгатоз. Сюрес лэсьтон ужъёсты сӥзьыл кезьытъёс вутозь йылпумъяны чакламын. Глазов — Эгра сюрес сяна рос-прос тупатъямын ни Воткае но Сарапулэ нуись трактъёс. Ас кожа кивалтон ёзъёслэсь ужан радлыксэс воштон сярысь вераськон мынӥз Александр Соловьёв дорын. Федерал катэ воштонъёс пыртэм бере, выльдӥськонъёс луыны кулэ дорамы но. Нырысетӥосыз пӧлын юан: кызьы кылдытэмын луозы ёросысь депутатъёслэн кенешъёссы, кыӵе уж оскемын луоз ёрос кивалтӥсьёслы. Азьвыл та юанъёслы валэктонъёс гожтэмын вал ёрос уставъёсын. Табере соос кутэмын луыны кулэ улос катъёсын. Соос бордын ужалоз нимысьтыз комиссия, вераз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв. Ужкагазъёслэсь ӵектосъёссэс эскерыны Кун Кенешысь депутатъёслы куарусён толэзёзь ӝытэмын луыны кулэ. Кез ёросысь Степанёнки гуртын выль школа-сад лэсьто. Юртэз туэ нырысетӥ куарусён толэзьлы усьтыны чакламын вал. Но корка пырон ӝегатскоз. Малызэ тодӥз Вероника Ваулина. Кез ёросысь Степанёнки гуртысь школа-садэз кылем арын ӝутыны кутскизы. Школа 96 пиналъёслы чакламын, нылпи сад 35. Адӟиськоды, туннэ нуналлы ужъёс азинско. Та школа-сад туэ ӧсъёссэ одно ик усьтоз. Это у нас, да, будет начальный класс. Второй класс начальной школы. Степанёнкиысь дышетӥсьёс выль юртэтӥ вамышъяло, шумпото, уго вуж школазы 1988-тӥ арын ӝутэмын вал. Тани со выль юрт сьӧрын ик одӥг этажъем сюбег коридоръёсын, сое воксё интернат шуыса пуктӥзы, дышетскыны луонлыкъёс кылдытэмын ӧй вал. Спортзалзы кемалась куашказ. Физкультура урокъёс урамын ортчыло. Табере выль школалэн липет улаз таӵе бадӟым спортзал. Спортысь трос амалъёсты табере луоз азинтыны, выль вормонъёс басьтыны. Кӧня мон татын улӥсько, сё вуж школа вал, сё ма со урод. А спортзалмы, юн урод спортзалмы вал. Самой шумпотӥськом, что спортзал чебер луоз шуыса. Ӟеч луоз, шуныт луоз шуыса, пиналъёслы ӟеч луоз. Туннэ нуналлы выль школа-садэз лэсьтон ужъёслэн 70 процентэз быдэстэмын. Юртэз липет улэ пыртӥзы, шуныт сётӥсь гумыосты кыскизы. Гуртын чагыр эстӥськон ӧвӧл, школа эгырен эстӥськоз, нимаз котельноез луоз. Кабель кысконо на, полностью до очистных, до дизельного генератора и полностью освещение лэсьтоно вокруг школы на. Та мелочная работа по школе лэсьтэмын ни, можно тырыны светильник, если окно тырозы ке, окно, косякъёс тырозы ке, светильникъёсты пуктыны ни. Выль юртын нылпи сад но интыяськоз. Таиз вуж юртсы пичи, инты уг тырмы, покчиос кык группа ке, изён интызы одӥг сэрегын. Сад школа сямен ик, со бадӟым тупатон ужъёсты кемалась ӧз ни адӟы. Покчиосты татын возьыны но кышкыт, вылез 35 пиналлы луоз. Но улӥсьёс сюлмасько, гуртын тросгес вордӥськисьёс луизы, сюрозы-а инты будӥсьёсызлы, уз дыр, шуо садикын ужасьёс но. Шугъяськытэ югдур школаысь интыосъя но, отын 115 пинал дышетске. Для того, чтобы всё в одно здание перевести, нам недостаточно данного места. Новой школы, чтобы все мы находились в одном месте. И что теперь будете делать? Не знаю. Будем просить пристроить, чтоб построили, что ли, так. Размещать пока придётся в старой школе. Вуж школаын чузъяськоз туэ нырысетӥ гырлы куара но. Дышетскон арлэн кутсконэзлы ужъёсты лэсьтыса уз вуттэ. Коньдон дырыз дыръя вуымтэен ужъёс ӝегазы. Озьы ик мукет мугез но шедиз. 1-тӥ сентябрёзь но кызьы но ум вуиське, потому что милям июнь толэзь ӝегатӥз, июнь толэзе практически ужаны ум быгаты, потому что июнь толэзь быдэс толэзь зорыса улӥз. Трос нуналъёс уже даже сюрес ӧй вал, там просто лыктыны уг лу вал, бадӟым машинаос выё, и сыӵе ӝегатскон луиз быдэс толэзьлы. Туэ Степанёнки гуртэ нуись сюресэз тупатӥзы. Школа, садэз шуркынмон толэзе одно усьтыны кулэ. Кыл сётӥзы лэсьтӥськисьёс но ёрослэн кивалтӥсез. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош нылпиос школа азьын шутэтско-а? Соос понна туэ гужем ӵоже пӧртэм пумо лагерьёс ужазы. Палэнэ кельтэмын ӧй вал шуг улон учыре сюрем пиналъёс но. Алнаш ёросын соос понна калыклы мерлыко юрттэт сётонъя центрын лагерь радъяськиз. Отын толэзьлы быдэ 70 нылъёс но пиос тазалыксэс юнматӥзы, шутэтскизы но. Чуть-чуть больно, ну и хорошо. Она сегодня первый день получает, да, и ей же как-то необычно. Елена Егорова лагерь ӵоже пиналъёслы массаж лэсьтэ, лэсьтэ дунтэк. Куд-ог дыръя черод но люкаське, сокем пиналъёс ярато массажез. Эмсузэр шуэ, тросэзлэн пиналъёслэн тазалыксы ляб. Сколиоз трос мынэ. И в дальнейшем, шуод-а, мар-а, со медаз буды сколиоззы шуыса, ведь ми сое пыр тани профилактика лэсьтӥськомы, валэктӥськом, кызьы шонер пукыны, шонер ветлыны, кыӵе валесын изьыны, ӝужыт миндэрзы медаз луы, чурытгес валесын мед изёзы шуыса. Собере ещё. Ну и секыт медаз нуллэ вал пельпумазы. Тазалыксэс чаклам сяна, пиналъёслы экскурсиос радъяло, соосын психологъёс ужало. Та уго огшоры пиналъёс ӧвӧл, соос сӧсыр кылемъёс, анай-атайтэк будӥсьёс, шуге-леке сюрем но трос нылпиё семьяосысь пиналъёс. Соосын нимысьтыз ужано, верало мерлыко центрысь ӧнерчиос. Кудӥз лыктэ воксё сыӵе забитый, нокытчы шудонэ но уг пыриськы, а пумен со пыриське, шаплы луэ. Шудын кутске, тодматске, выль эшъёс шедьтэ. Потому что милям Алнашысь гинэ нылпиос уг ветло, татын матысь гуртъёсысь тоже ветло. Ваньзы, ну, со сплочённый луо. Лагерьын эшъяськон кузёяське. Покчиослэн мылкыдзыя шӧдӥське, соослы лагерьын кельше, возьдаськон сямзы но ыше. Шудыны татын. Мероприятиос кельшо. Татын ми шудӥськом, а дорын нокинэн шудыны. Татын умой, весело. Шулдыр татын, эшъёсы мынам татын трос. Алнашысь мерлыко центр улсын шуге-леке сюрем пиналъёслы лагерь арлы быдэ ортче. Туэ федерал бюджетысь 190 сюрс манет пала висъяськиз. Июнь толэзе тани нырысетӥ классэ мынӥсь нылпиосыз кутӥськом, малы ке шуоно соос нылпи садысь пото, соосыз нокытчы карыны, татын умой организовать каро соосыз. Июль, август толэзьёсы начальной классъёсын дышетскисьёс, в основном 14 аресозь нылпиос татын ял каро, тазалыксэс юнмато. Та сменаен 24 пиналъёс, нош гужем ӵоже лагерь 72 пиналэз шумпоттыны быгатэ, нош кулэ вылэм тросгес но. Уго шуге-леке сюрем пиналъёс трослы уногес. Александр Бекузин, Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гудырикошкон толэзь пумозь интыосы потаса тазалыкез эскерись центр вуылоз куинь ёросъёсы. Эмчиос Кизнер, Камбарка но Кез ёросъёсын улӥсьёслэсь тазалыксэс чаклалозы. Ар кутсконысен тазалыкез эскеронъя центр вуылӥз ни сизьым ёросъёсы. Берлозэ эмчиос эскеризы Дэбесысь калыкез. Висёнлы пыдло пыӵаны луонлык сётӥсь 130 пала кышкытлыкъёсты шараязы. Со гиподинамия, тросэзлэн вылӥын холестеринзы но глюкозазы, уно кӧймуртъёс но тамак кыскисьёс. Эмчиос пусъё, соос доры вазиськем котькудӥзлэн сямен адямилэн куинь-ньыль сыӵе факторез вань. Туннэ нуналысен шаерысьтымы водительёсты ӵемгес дугдытъялозы ДПС-ын ужасьёс. Герӟаськемын со одӥг муген: туж трос кудӟем йырын руль сьӧры пуксемъёс. Нунал ӵоже гинэ элькунысь сюресъёс вылын укмыс шуэрес учыр пусъемын. Ньылез соос пӧлысь кылдэмын вошамъяськем водительёслы луыса, быремын куинь адями. Одӥгез шуэрес учыр пусъемын Ижкар — Сарапул трасса вылын. Бадӟым автомашина пыдын мынӥсь адямиез шуккиз, водитель юэмын вал. Мукетыз шуэрес учыр Елабуга — Пермь трасса вылын. Одӥгаз машинаысь водитель но вӧзаз пукись мурт быризы. Та шуэрес учыръёслэсь мугзэ али но шараяны тыршо. Но одӥгез тодмо ни: улонысь кошкем водительлэн правоез 18 толэзьлы таламын вал. Таӵе учыръёс сюресъёс вылын тросэн пусъемын бере, водительёсты тросэн эскерыны чакламын. Огазеяськыса йыруж лэсьтӥсь группа ӝегатэмын Алнаш ёросын. Кык ар ӵоже катъясьёс ёросысь ужбергатӥсьёслэсь коньдонзэс таласа улӥллям. Кунпуш ужъёсъя министерстволэн ивортэмезъя, та дыр ӵоже йыртэмасьёсты синйылтыны ӧз луы, малы ке шуоно, огез но адями полицие ӧз вазиськылы. Рэкетиръёслэсь курадӟись ужбергатӥсьёс, нош соос 15 пала, веразы, полицие вазиськылыны ӧз дӥсьтылэ. Йыртэмасьёс кышкатӥзы. Нош кивалтэ вылэм группаен та вакыт пытсэт сьӧрысь пукись Алнашысь ик 42 аресъем воргорон сотовой телефон пыр. Кат тӥясьёс ужбергатӥсьёслэсь ӝыны миллион манет пала коньдонзэс таланы вуттӥллям. Али вань уксё берыктэмын. Ӝегатэм муртъёс 15 арозь пытсэт сьӧры сюрыны быгатозы. Шаерамы 40 сюрс котыр бадӟым арлыдо адямиос уло. 100 аресъемъёс, кылсярысь, 50 котыр. Но кема улӥсьёс пӧлы соосты гинэ уг пырто. Бадӟым арлыдо муртъёсын лыдъясько 80 ар но солэсь тросгес улӥсьёсты. Аслэсьтыз юбилейзэ кылем арын пусйиз Можга ёросысь Лудзи-Шудзи гуртысь Софья Николаева но. Туэ солы 91 арес ни. Бизьён, бизьён ай шедьтэт. Бизьны дасямын та. Та айшетсэ Софья Николаева трос аръёс талэсь азьло сюанэзлы дасяськыкуз куиз. Но бызьыны ӧз вутты, вуоно кузпалыз армиын быриз. Табере сюанлы дасям киужъёссэ, айшетэз, Инмар оброс азе понон кышетэз но ӝӧк кышетэз туж шер сандыкысьтыз поттылэ. Куноослы возьматыны гинэ. Куиськыны Софья апаез анаез дышетӥз. Мамае дышетӥз но со куиз. Монэ нокин но ӧз валэкты. Мон чисто вань нылъёслы половик куса сётӥ. Узор котысь да татысь нуллӥсько вал, со коркась но виль кус но валтозы. Соиз ышиз пужъятэм чалме. Софья Николаевалы киужен выремез секыт аръёсы улыны юрттӥз, мылкыдзэ бурдъяз. 6 аресаз семьязэ кулак каризы. Пичи нылашлэн секыт улонэз кутскиз. Кема дыр ӵоже со Ижевск-Балезино чугун сюрес вылын ужаз, валъёсты сюдӥз, нюлэс кораз. Нош ӝытъёсы шыпыт гинэ, ватӥськыса, чебер выжлёгетъёс куылӥз. Али Софья апай киужен уг выры ини, синмыз ляб адӟе. Куиськон станокез но кеносэ поттэмын. Озьы ке но, туннэ но со доры кышномуртъёс юрттэтлы вазисько, солэсь пужыоссэ ужазы куто. Со узорез басьтӥзы, чтоб син медаз усьы солы, со киужез, киужлы мастерлы. Тань таӵе поно вал чук отчы. Чук. Тань та марымез кык мурт лэсьтэмын, кин ке но адӟиськод ук, тань чукъёсыз вань кыкетӥ. Кыӵе ке узорен сое лэсьтӥськод, сыӵе ик разноцветной, тани виль, марым, пӧртэм пумо буёлъёсын сӥньысэн лэсьто вал. Отчы чук поно. Ачиз Надежда куиськыны ӧз дышетскы ке но, туж умой пужъятӥське, керттӥське но вуриське. Киужъёслы анаез сое дышетӥз. Визьнод сётӥз пичи сузэрезлы но. Тай мынам, шуэ вал. Тон, пе, со быдӟа будӥд ини но пужъяськыны уд быгатӥськы, тышкаське вал та апае мынам. Али но уд пужъятӥськы, шуэ. Сэре монэ дыши но и озьы пужъяськыны кутски. Туэ Софья Николаевалы 91 ар тырмиз. Бадӟым семьяысьтызы соос укмыс кузя нылпиос вал, со бадӟымез, но самой пичиез сузэрез кылемын. Кышномурт огназ улэ ке но, юртэз чылкыт, синмаськымон. Со дорын котьку трос куноос. Нылкышно выль иворъёсты кылзыны яратэ, котькудзэ ческыт перепечен куноетыны тырше. Надежда Николаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Пумиськом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.